Honorable Aïssata Daffé. Honorable Aïssata Souma. Honorable Adja Aïssata Silla. Honorable Adja Aïssatou Barry. Honorable Adja Aïssatou Bobo Baldé. Honorable Ali Kaba. Honorable Alpha Ibrahima Silla Ba. Honorable Docteur Alpha Mamadou Baldé. Honorable Alpha Mohamed Diallo. Honorable Alpha Ousmane Diallo. Honorable Alpha Souleymane Ba. Honorable Alpha Silla. Honorable Ali Nabe. Honorable Amadou Tamaro Kamara. Honorable Amadou Diallo. Ablaye. Honorable Amara Kamara. Honorable Anne-Marie Massaré. Honorable Adja Aïssatou Ba Diallo. Honorable Barbara Fofana. Boke. Boke. Honorable Bakary Diakité. Présent. Honorable Bakary Koyo Soumanigui. Honorable Bangali Kourouma. Présent. Honorable Bandian Leba Condé. Tu sais quoi ? Tu sais quoi ? Hein ? Tu es devenu un jeune de 15 ans. Regarde. Honorable Adja Bo Fatoumata Kamara. Honorable Thérèse Yaradouno. Honorable Docteur Christian Sinata Touré. Honorable Claude Kori Kondiano. Honorable Daouda David Kamara. Honorable Ella Demba Fadiga. Honorable Ella Dembo Silla. Honorable Jampaylo Diallo. Honorable Ella Diaw Kanté. Honorable Adja Djantou Traoré. Honorable Docteur Djenesara Kamara. Honorable Jessira Traoré. Honorable Eva Cross. Honorable Fatoumata Binta Diallo. Honorable Adja Fatoumata Binta Diallo Koundara. Honorable Adja Fatoumata Olo Diallo. Honorable Amara Bokar Kole Marega. Honorable Docteur Fode Ousou Fofana. Honorable Amidou Wora Diallo. Honorable Awa Binta Diallo. Honorable Onomu Koni Kourouma. Honorable Ibrahima Bangoura. Honorable Ibrahima Diallo. Honorable El Hadj Docteur Ibrahima Dine Touré. Honorable El Hadj Ibrahima Sori Alain Touré. Honorable Ibrahima Sori Traoré. Honorable El Hadj James Dine Baldé. Honorable Jean-Marc Teliano. Honorable Kalemouni Yansane. Honorable Lansana Seni Kourouma. Honorable El Hadj Doussoni Fofana. Honorable Mamadi Kandé. Honorable Mamadou Aliou Condé. Honorable Mamadou Alpha Baldé. Honorable Mamadou Selou Baldé. Honorable El Hadj Mamadou Selou Dalein Diallo. Honorable Mamadou Diagne Diallo. Honorable El Hadj Mamadou Diawara. Honorable Mamadou Julle Sow. Honorable Mamadou Habib Baldé. Honorable Mamadou Kenda Diallo. Honorable Mamadou Moukhtar Diallo. Honorable Mamadou Moufa Condé. Honorable El Hadj Mamadou Salim Ba. Honorable El Hadj Mamadou Silla. Honorable Mamadou Ba Tawal Kamara. Honorable El Hadj Manga Fouré Touré. Honorable Mariama Ba. Honorable Mariama Tata Ba. Honorable Marie-Anne Fofana. Honorable Michel Kamano. Honorable Mohamed Aliou Ba. Honorable Mohamed Ali Doumbouya. Honorable Mohamed Lamine Kamisoko. Honorable El Hadj Mohamed Kamara. Honorable Moriba Gokou Kamara. Honorable Moussa Bangoua. Honorable Adja Nafalima Magasuba. Honorable Adja Nantana Chérif Konaté. Honorable Bayanga Condé. Honorable Ousmane Gawal Diallo. Honorable Docteur Ousmane Kaba. Honorable Pasteur Pépé Toukou. Honorable Ramatoulaye Dabo Diallo. Honorable Saïbou Yaya Bari. Présent. Honorable El Hadj Docteur Salif Cissé. Honorable Docteur Sekou Bena Kamara. Ça vient de commencer. Honorable Sekou Kamara. Honorable Sekouba Konaté. Honorable Sekou Sabané. Honorable Docteur Sylvie Cissé. Honorable Sori Abba. Honorable Thierno Abdourahmane Bari. Honorable Thierno Kadiatou Ba. Honorable Tongino Fatoumata Sissoko. Honorable Yaya Traoré. Honorable El Hadj Docteur Youssouf Ben Keita. Honorable Docteur Zalikatou Diallo. Attendez, excusez-moi, je dois déposer. Yallu rek. Yallu rek. Je peux ? Monsieur le Président, au terme de l'appel nominal de la plénière du mardi 10 avril 2018, la physionomie de la salle se présente comme suit. Inscrits. 113. Excusés, 21. Absents, 19. Sur ce, le quorum étant atteint, la plénière peut valablement se tenir. Merci, Monsieur le Président. Merci, ancien secrétaire parlementaire. Je déclare la séance ouverte. Bon, chers collègues, je voudrais d'abord